Өсөнсө тапҡыр ҡабатлайым. Ултырығыҙ, гражданин Ябғаев, ултырығыҙ. Ултырһам да ярай, ултырмаһам да. Юҡ, ярамай. Ултырығыҙ. Ултырҙым. Был аяҡлы бәлә ҡайҙан килеп сыҡҡандыр тиһең, тиһегеҙҙер. Шулай тимен. Ә, бабайым, Ҡәҙерйән ағай тураһында бер һүҙ әйтәйемме? Әлегә әйтмәй тор. Һин кем тип һорағайның уны? Хәҙер мин һиңә яуап бирәм. Тик кенә ултыр. Мин һеҙҙе 1919 йылдан бирле эҙләйем. Һеҙ төрмәнән ҡайтҡандан бирле эҙләйем. Күпме хаттар яҙҙым, кире ҡайтты. Хаттарың килде. Уҡыманым. Мин һине юҡ тип иҫәпләнем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, хәҙергә бармын шул. Күпме үҙ-үҙемә ҡул